mata ilitum aphan ahok atwar ke Japon bangku ilitum masar J.I. Qatar IAS retired officer lapan ilitum long vice president ni Jessica Milikpi lapan ilitum organizing secretary Korsing tum Kai Pencenglok ilitum spokesman Antong Tiakehai lapan ilitum da women wing along secretary ni Kakurong pipi Pencenglok pini kadu ko bedal tum songja po songja piduan lapan APSLC along chisong rapet according to penduan pandamini lantum phan APSLC ka chisong ka dom bajirlo karo lasi ahok ped bangke pinili tum na bang so mai kedunang ko bangke laheno de ini tum sai ke piki aporo hutame ka chisong bang damili tum kai ke tame tinipon uni atke mal bang so ka chisong yong si ili tum ka papudlo plotang te kedangtang aporo hudason ili tumuphan kisung bangke an sa ke proji la so bang sil tum chicharong lasi ili tum APSLC pen ili tum masar ke Japon pen labang so party pinyan ke ingtang klung lo bangke karbiang lo atok ano lapen asam astet angkang pi arak tum tamili tumhan nang chinipon pamelo lapen ili tumhan nang hokpon pamelo lasi ili tum ajada sai leklem ajada akam leklem kacesong akam leklem punoi ili tumhan ke Japon bang misen nangji apang sia bang galahen lo lapen ili tum kadu ko beda chini lo gari motor na chithamoi kape ka sai le tum klemoi motorcycle le venoi cycle le venoi auto le venoi ili tum a driver bang misen ngi mate ili tumhan ke wekti bang misen ngi la sapini ani ili tumasal J.I. Qatar abang ke ili tumphan nang ke Japon banglo ili tumagaria hum tepo nang kapang plong pia banglo alang li tir klu ka jok pinian ili tum party dame intang klung kang jang lasi ili tumphan nang kapire teknik nang tum chamata thai lang meti lang that arad tum ili tum ke koson mai PSLC long ha 2021 pen non anta ili tum government wang welang pumata thai mini sita BJP non tuliran ronghang counseling ibom ke ili tumasar J.I. Qatar phansi ajowanta amang ke theklang lo ili tumasar si nang hoy ke ili bom lo amang ke ili tumasar phansi theklang lo lasi amang ameke jang ben ameke prangan te amang ching ni reporta velo konan make dam nai la kangplong ani wang lo lasi nang itu aprang theklo e tuliran ronghang lang nepi lang thatlo kewang batai pu arjulong ma Adilong negati, tuwe het jong tamang teklong elo. Ili tumasar J.I. Qatar si emang hoy long ini tan lo. Lasu kapkeri sa dapang piniwangan lo gede. Wangan lo. Lasu kapkeri aning arlo kapkeri galake. Wiru nagelo. Prayu nagelo. Pinile bang suri amuluk joining dita pinafta bang suri sinang dunte pulong lo. Atema alang litum ang hoy ke non iltum hanang ciptekan lo. Homosti sirkep deh homosti sirkep ke non hadak tot from lo non MLA hujang si homosti potrok iltum haidet lo pelotang te haladake homosti ke potrok ke iltum choket lo ili tum ke haitang mate government kapang itang sedak ini kluk cholo atema ningkan po iltum jogelang musi non ko iltum pek dunang bom cholo lasi ahok pe bangke itum sinon ruling ke cari longpo lapen alang dia tum tuliram ronghang la pen bongo sana tum doan bangke hala tum ke tum han dharna nang dosa hala tum pai claim lipu choi gade itum doan de dolo ili tum ke dharna ke data rong sor ka pachini phan ili tum ke dharna ke doga rong sor phan pachini phan awareness ke pia phan la pen aron agyan akime ke thabje phan non APSLC long sor samoe rong sar tum de me agyan mesen rong rup ke do tum de me agyan mesen a leader tum da agyan athik dut Kopia pornoma itu mesar pensil tum kalong lo. Lapen ini tum APSLC yang si ke hai lo pulotan te otonomas state ke hangke rong aso panel tum toy telo election ke hai tum ansel tum handam po. Coy gade. Non ke alang tum ke ceplang to bangke MP dalang tum cepahai lo. MLA bang pro dalang tum cepahai lo. CM dalang tum lo MSC EM da alang tum lo. Sita pinyani otonomas state ke hanga chotoy tu ke hala NGO tumhan
lohong aso kero na tumpan hala buaso kero na tumpan hala tumpan selang lintu cho toiju lake alang litum council kachari ajakong awe lo elected kami ajakong awe edlo puke ilitum dak tek dak lo lasi ilitum kachesong lake ahok pada kachesong nilitum pulo e bed longle e pelang keche ke be pani tum pitek te pulo laso teng bensin ilitum chesong lo autonomous state jong silitum non long lo pusita ilitum pan behari bongalia tumsi asiem iem keneng derji la filitum masar pulo sik sidula tengpen angdeng tihini angdeng so troksia tengpen separate voter list semanang la layong si semar me pulo tante itum autonomous state le long lokta asiem ate cm kangike Pawan Kumar thata hai kumane bongli thata hai lasi voter list semar mitik ke itum autonomous state kelangta itum jakong thang tawi lasi ilutum ke haipen la sik sidula rona tengpen la ke claim ya phan ke ilutum phan jok tanang kam theu nelo athema Guwahati High Court pensil tum order long lo order ke long tengpen itum la bangso cycle tum pachun po choi gede lalo la sini tum phan menan nang puriti la so APSL sia leader tum no hokta lele pupu no hokta tum thang da thek the usina puriti la tunan de komane hem dirialo komane chotai long meeting dam chot titipu meeting ke do chot ke alak tangkap hangunang ni kalimati pilihan ni dak nang itum long meeting dak lang thanamang bo ma lang chiting long meeting apal tum lak pokep la bangso lak pokep tangka ke ini tum tangka hala so tangka pensi meeting nang gibi ini tum la da do meeting bang ke la ke sikai sitai tum no hok he metang wang pensil itum dak ke claim kalimati kupi apot lo atema autonomous state ke moan hitel tu poisa bole ke chunam dam megali kache song pen election ke chapa pen hala pensil tum autonomous state longji tangkap pen itum nam damuni lasi ilitum ka chimining bangen laheno ilitum hanang ki pulam longle phelang pulam dang puwer tum han longlo phelang bulotang te APSLC tum ke longle chinghono lasi solar project longle Suri paro kren erkep along le tuliram ronghang atung project solar project pan ka chojor hala bang solong ilitum APSLC kan chekroy dunde ka chekroy dunde ko pilo autonomous council pan le nitum long le pek panganing je kalilo ka state government hanta nitum pulo autonomous council pan da pulo government of India pan da pulo sita ilitum hanang arji dorde si tuliram ronghang mathalo nitum alang litum memorandum telang pipe war bicoring sekpidak bola tu pajut kok bu si pathalo sitame ili tu masar jaiga thar anu tin na leader pan kar sulem de jok ili tu India long kali ha Italy long andam si solar project nang ne Asian Development Bank pan complain pidam lo pinya ko project bang ke bang fund cancel de ti kalima kon lo tangka ka cancel ke 4,000 crore tangka de 4,000 crore tangka yong si rada phan kapanong pame radalong aleduji pute nilitum khamkhe dunre sitamela bangso 4,000 crore atangka achok 18,000 bighas karbi along le lukson de jipuse nilitum ka oppose dun lapen bang suring koi arat haladak election claim det na pula soka pede bang nilitum ka oppose dun la APSLC tum choma chokche chok lo kade la hen lo ke long le de bilang ke cerai alang litum pulo border long alom sor jab dam phong onte long le border ka cerai lo pu nang hemat dung long le slo 18,000 bigha ke kalimo galang de BGR long le people eviction I that di eviction claim lon te bang ke tum phan kelang rem nang nak buselang litum chief minister tum ganing je matadi pini ha thu bria long kumane ne gol paralong eviction ke claim halo ke claim dam hai sita da karbiang lo BGR long le long bang claim I that la puson lasing lasona somja lasona siem ke ilitum pinike pangprek nang po lapen pasun nang po lapen kapasun ya jakong nang litum long sidolo ilitum long sidolo joy gade atumi het jong nang litum hanili no nang thano de mang humemeji PM Kisan Prime Minister pen isi tiga choklem tum han isi fund nang palele lake ha department lo Prime Minister department pen si tangkan nang kilolo lapen lake anutila kitiok panta pali nang pola ke PM Kisan atumi herjo ka nigang san nili karju thulong bangke
tel hu pen PM Kisan poisa kace teron pi account nong senang palit di kace teron pi bangsi PM Kisan poisa ingut pen suri pho keron dong de PM Kisan guidelines lang hala dake direct beneficiaries direct transfer nang itu mamme na ci tab no blutan te jok tanang lipan kes tangka nang thonlong li hadang nang li account long si bang apo pen poisa nang ci tab ji kali makarang di alam bangke ke damtang election hut PM Kisan ko an ma tangka do lang itum chulab non bang alang itum ki chopot hala lang nang ahin nang ka chille hala bang si non ki claim no rar phat la i chok chi lo gadi chok chi pin lo gadi la si ini tum APSL si tum ge lai ta pang thek bum lo lai ki claim ke dam chok che bu sini tum jong bum bom lo la si non ke bang jilang assembly election aport ame doe lo assembly election hut tame anke ini tum aljab khut panel tum che song nangi la pen lo bangso MLA election aprang kaprek nang chapar jani do pegi rong ro bang pen nang tum mang hudena hala bang nang tum mang hudena ni jong si komande ke wang lo blutan te nang tum aningar lo mate nang tum lo ini tum masar jai ka par RJ nang tum cepat do nang po rong ke wang tum do pegi ini tum mang humene nok beham phang boda do matha ni nok beham phang bunan dar julong lo di tu pia phang lo sulham phang ke wang ke rat phan ka pamang phan ka lilang ma rat phan ka pamang phan lo pini etom theklong lo kadi la sini lia phang men da pu la bangso VGR ka cheso BJP long ki dunjia to war ka chese kache et ka libang la hop ni arjulang la sini lia mana phiklang thulo la VGR long ka chesong tum an ke bang ha BJP long thonum lap kali madi ile tum theklong lo ke ile tum spokesman ang tom tiga thada iti report ke dun lo hok bon pu PGR ke ka duk weta tum apham na ka chesong ta chesong na penang bolang li ta dun lo sitame alang li phanda chat chal lo tame tu APSL sibe il tum sar che ka thar arso dun lo bang alang li tum arjab dun kluk lo kali te alang li phanda ala puchun par bang domati hala ke pondo amala puchun par bang non do tu joy lo lasi kache song amen pen itu tum rong ke bang tum doji sitame hala bang so kache song a driver tum hebi hala ke a brake da chini ne steering da chini ne lage kona ne sak porbo kona dong na poni ni sita itu masa jayega thar ke la so gari la six dula hem da parting ke lage lena dena lo ke kang lo ke dam thun bola ke pachun wek bola ke chori kade lalu lasini lia poren pono lo itum long song jatum bolang lang itum an sose ki jumia lam batan bonana lang jai sini na tum phan lang thad lang mepi medil lang mepi arada tum phan ha 2021 pen non tuan name APSL se ka song lang dong karjab don pu poni li chorolo la pen an sose ka song non pon be pang tangi phan ni li nang tum pen ning phi pon lo lan sini li lam ijai bang ton pon kok lo kardo